Me tub thiab me ntxhais na, peb los kawm tshuaj thiab cov niam cov txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, tsob no yog tsob zoo li cov laus hu tias pos ntseg los yog tsob pos peb lwm qaib na. Txhua txhua xyoo peb lwm qaib ntawd muaj tsob pos no, tab sis kuv mus nrhiav tsis muaj cov loj loj na, ces pom tsob me me no, ces kuv muab coj los thaij rau peb ua tshuaj na. Tsob no thiab cov ntoo yus qha uas peb cog cog thiab cov yus qha qus na, uas kuv twb thaij tau tso rau hauv thiab. Los mus rau tsob siv lav nyeg na, tsob siv lav nyeg, ces peb muab coj los txhoov ua ke, ua tshuaj qhuas kuj zoo. Cov pom es muab los ua thaum tshuaj nyoos nyoos los yeej zoo. Zoo mus rau cov niam tsev txiv tsev uas nws khaus khaus rau hauv ob ceg, khaus khaus rau hauv ob ceg los nws xoo xoo rau nws tej tes, ua rau txob txob nyob tsis tau, ces khawb cov hauv paus ntawd, hauv paus uas txiv tsob ntoo uas pos uas peb lwm qaib na. Ces los mus rau tsob nplooj uas siv lav nyeg mas siv cov nplooj na. Nws thooj nkaus li uas nws tsob nplooj mas thooj nkaus li cov niag pos tsaug zog tab sis loj loj li ob nti peb nti. Ntev nkaus ib tug ntiv tes koj kov kiag tsaus ntuj mas nws cia li sib qhaws kiag ua ke na. Ces qhia rau nej paub li ntawd, tsob siv lav ces kuv mam thaij rau nej, tsob no yog lawv hu siv lav nyeg no na. Ces tawg paj daj daj, ces muab tham qhia rau sawv daws tias cov tshuaj khaus los yog txob txob hauv yus ob ceg yus chaw mos hauv na, ces tsis hais txiv neej thiab poj niam kuj muaj chaw mos ib yam. Ces leej twg tau mob li ntawd kuj nrhiav cov no coj los mus kho rau na, ces yuav zoo os. Ces coj los rhaub ntxuav xwb ces zoo lawm. Ces qhia rau nej sawv daws paub li ntawd, leej twg pom los kuj pab share pub rau Muas Xeeb Pheej Nra thiab na. Kuv ua nej sawv daws tsaug ntau.